Esaki ta un video special pa medita riba e pensamento di mama. Den e video number tres aki nos ta ban concentra riba nos mama. Ken ta nos mama? Kon nos a nanse? Nos mama ta na bida ainda òf nos mama a bai kaba for di e bida aki? Un bes aki boso ta bai meditá riba e persona asina importante ku a karga bo nuebe luna òf kisas mas òf ménos den su barika promé ku abo a mira lus di bida. Bon, pensa riba bo mama ku e su potrèt bini den bo mente. Un bes aki bo ta haña eksaktamente den e situashon ku bo ta sintá ku e mente ku bo potrèt di bo mama den bo mente pa bo bai meditá riba bo mama. Bin un bes bèk serka bo. Meditashon Mama. Sinta un kaminda ku e próksimo dies minütnan aki niun hende lo por stroba bo. No skucha e meditashon aki den outo ni kaminda tin hopi bochincha. Bai na un kaminda silensioso ku bo mama den bo mente pa nos ban hasi un meditashon di mama. Ya? Ok. Bai ku bo atenshon na bo pianan. Bou di bo plan di pia, subi bini na bo enkel i tambe di parti di bo tenchinan riba bo pia, bo ta sinti manera bo ta bisti bo pia un mea. Bo ta sigui lora ku e mea aki na tur dos pia pareu subi lag'e bai na bo enkel. Sigui bini ariba, pas'el riba bo pia ariba, bistiel na bo kurpa, pas'el na bo parti patras di bo kurpa, parti dilanti di bo kurpa, yega na bo barika. Bo ta sigui bini ariba, ta sigui bini ariba i bo ta para na bo barika. Pone bo mannan na bo barika i esaki ta e posishon di kual awor aki mi ta bai guia bo den e laso di tempu di e relashon ku abo ku bo mama a keda semper mará na dje ta solamente a wòrdu kòrtá ku bo a separá bo mama for di bo ku a separá bo mama fo'i di bo dor di a kòrta bo lombrishi. Pero bo a keda konektá na bo mama pa bida. Bo ta un hende hòmber òf hende muhé no ta importá. Nos tur a drumi den barika di nos mama. I esaki ta e kaminda ku bo ta bai meditá for di bo barika, di bo lombrishi, bo ta bai landa bai bèk na konekshon ku barika di bo mama. Kaminda e lombrishi di bo mama tambe ta. I nan bo ta pone bo mes awor aki den un konekshon ku bo mama. Si bo mama ta na bida òf no, no ta importá. E konekshon aki, miéntras bo ta na bida, e ta aktivo. Bo ta bai ku bo kurpa den un imágen di un lus i bo ta bai drumi den barika di bo mama. Keda un ratu kitu akinan den barika di bo mama. Skucha kiko bo ta skucha, mira kiko bo ta mira, sinti lokual bo ta sinti. Laga tur esakinan ta eksperensianan di kual bo ta opservá i bo ta eksperimentá kuné. Konekshon di abo komo yu i bo mama. Para un ratu ketu akinan, mi ta keda un minüt ketu. Keda skucha e muzik ku ta einan den barika di bo mama. Keda einan no bes durante tantu bo mente bai unda ku ta bai i bin bek, keda eiden komo un lus den barika di bo mama. I awor mi ta invitá bo pa bo brasa bo mes den barika di bo mama. Brasa bo mes i yama danki. Bisa mama danki ku mi ta tin mag di a drumi den e lugá aki safe durante mi desaroyo ku awe mi ta e persona aki danki na e kaminda e teritorio ku mi a kuminsá protehá, veilig, krese i a nanse. Danki mama, danki mama. I den e situashon aki bo ta sali for di barika di bo mama, bo ta bin bek na su lombrishi i riba e konekshon ei mi ta invitá bo pa bini bek na bo barika. Keda ku bo man na bo barika i awor nos ta ban mesun kos ku bo a bisti e mea manera yega na bo barika, bo ta ban kita e mea bek. Bo kumsa lore for di bo barika sigui bai abou na bo bel di pia, yega na bo rodia, sigui bai mas abou kuné, yega na bo enkel, sak'é for bo pia. Esaki bo ta logra den bo man, pone bo mannan huntu manera bo ta resa. I pone bo mannan ei na bo kurason. I den e posishon aki, mi ta invitá bo pa bisa e próksimo tres palabranan aki, Mama, hopi danki. Mama, hopi danki. Yama bo nòmber, bisa, por ehèmpel, ami ta bisa, bisa Vilma, danki, mamai. Abo bisa bo nòmber, bisa bo nòmber i yama danki na bo mama. Ya, i asina ki nos a hasi un meditashon di mama, di kual nos a bai bèk den barika di mama i nos a eksperensiá algun informashon. Danki pa hasi e meditashon aki di mama.